Sharon, ha, Gojumaria, Gomodega, Niamai, Niamai. Can a mevage gita gatam? You have to have a lot of energy. A energy ekatiba denagema. At the Makuot, ekinek idring in Nama. Overall, super performance. Opianes, the gita reality shows well, meve di ka matapia, nekavata, ahalatiana. May version neke. A version sold to be a Hari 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 Javasampan performance. But then a Gite, Avasana Bage, the Egalange Alankara, Egalange Rasa, one Ekahugara, Umaria Kiwagi, Ekenek Yakidring in law, Habe Denama, on the performance at Kara, on the Javasampan, on the performance at definitely Apivinda. මට හිතනවා ඔය දෙන්නගෙන් ඉදිරියට යන කෙනා කියන්නේ දෙන්නටම හොඳටම සින්දු කියන්න පුළුවන් එක්කෙනෙක් nervous අනිත් එක්කෙනා confident හැබැයි අර දෙන්න එකට එකතු වෙන්න තැනේදී හරියට සෙට්ුන් නැහැ කියලා තමයි මට හිතෙන්නේ හැබැයි energy තිබුණා මුළු performance එක පුරාටම it was a very energetic performance කොච්චර සුන් original song එකේ flavor එක නම් ඒ විදිහටම තිබුණේ නැහැ නමුත් ඉතින් අපි කොහොමත් මේ තරංගයේ තරංගවලිය ඇතුලේ ගීතවල අපි ගොඩක් changes කරනවානේ මේකත් වෙන වර්ෂන් එක. තේම් බැලුවාම මට හිතෙනවා මේ මේ විදිහට මේක අහෙන් ලැබිච්ච එකත් ගොඩක් හොඳ දෙයක් කියලා. ඉතින් කොහොම වුණත් එක්කෙනෙක් ඉදිරියෙන් ඉන්නවා. හොඳයි. කෝච් ශෂිකා අද දිනේදී ඔබ මේ මාවතේ ඊළඟ පියවර වෙනුවෙන් රැගෙන යන්නේ මේ දෙදෙනාගෙන් කවුද මේ තීරණයට වේලාව? Yeah, me.
Sharon. Yanuwa Sharon, voice Mavate. Coach BNS, Coach Kazun, Coach Maria, Kavindu Venuen, Steel Kirimata, May Dan Sitter, Kale, Murtai. Kale, Avsan. Avsan. Kavindu, Oberjaya, Oberjaya. කොහොමද මේ බැටල් එක? තවත් මේ වගේ වීඩියෝස් දිගටම බලන්න The Voice Sri Lanka YouTube channel එක subscribe කරලා තියාගන්න.